ati rero ati Black G ati nareke amajambo nareke kwitapa ati kwanza umuziki waramunaniye ati nakorera areke guma yongo yidodomba ryamajambo afise impano kandi amwemera ariko ikintu nashaka kuvuga ninagira n'ikibazo nawe nze mwizina ryawe ninagira n'ikibazo n'itangazamakuru ryawe nsinze mwizina ry'ibindi bitangazamakuru vyose nico rero nashaka kuvuga abaturiko turazubu canke nabandi baje imbere yacu gatonya ivyo ntitukabifatire ku rugero kuko je kugira umuziki wanje umenyekane nkeneye gufatanya nawe siko rero aba legend turabemera ariko hari ivyo tubigirako kindi naco dusorongore n'ivyo tutategerezwa kubigirako bakunze LOOKTV show bad command aka the champion boy tuhagarutse kandi kuri kamera za LOOKTV tugutumenye mutaragiye subscribe kabisa urukura homba ibiganiro bigezweho biri hit turabasore turi all top tuguzana amakuru ari all top uno munsi bagire bakujya kuronka umusore ari mu industry ya Plus 257 nta no wundi nwanditse w'indirimbo Capitolia nta no wundi mu tipe yitwa Stivin vipi bro safi bro urameze neza sana yeah bro uri kusura indirimbo Capitolia bro muri make kugira hazisije ya Capitolia vyagenze gute cyane nakosora ni Capitolina Capitolia wene umenya ibintu cyane gusumba nyene kubikoraho ngo idea yo kwandika Capitolina yavuye he nari ndi muri studio ndiko ndandika indirimbo zisanzwe nkuko sanzwe ndabikora hama numva nkwiye guhera ku buzima busanzwe gasanga umuntu yavuye nka ruguru canke ari hanze afise umukunzi buri munsi akamumubwira ati ebana nugira ubwoba je ndacari kumwe nawe nubwo ndino nawe uri hiyo ndacari kumwe nawe nawe idea yavuye indirimbo Capitolina yasokanye na video kandi soka ari indirimbo iri ku rwego hejuru isoka ari indirimbo ifite ubuhinga bunaka ndetse no producer yikoze yari mu producer ku rwego hejuru ni ndibaza yari Peniel kubera ki Peniel Peniel ahubwo studio ni ya Peniel producer twaga Chizo man kubera ki studio ari ya Peniel hayema ugahitamwo Chizo utahisemo Peniel Chizo wari ufite ikizere k'ingoma iza gusoka iri ku rwego rwego narinda muzika ari n'umugenzi wanje misanzwe ikindi naco dusanze dukorana narinda muzi ko ashobora gukora ikintu kiri ku rwego hejuru of course Stivin urafise management oya kugezwe nta management fise gusa ndafise umuntu afasha ku ma video man ubugenzi bwawe na Amadu nubuhe bisigura iki ubugenzi bwanje nuko dusanzwe tuzinanye hama akaba yifuza no kumfasha nibwo bugenzi dufite ni yes Stivin ugeze muri industry ya Plus 257 ntiyoroshe kuba kabarimbye barundi mwese murasara murakora neza mukora ama beat aho ni beat yanayumvise kabisa hari ukuntu kwandika indirimbo z'amaranga mutima zihanura apana babandi bafu kuririmba ibintu sinzi ibintu bitabaho indirimbo zawe ari ukuntu wandika kwa kuntu wandika niyo murimbye akwenspire ukavuga ati je no kwandika indirimbo zigenda kuno abarinzi barahari ni benshi bashobora kunyespera ni benshi ariko je ubwanje ndafise ukuntu nshobora gukora ibintu vyanje nk'ukwanje nye ariko rero ico naco ntikibuza ko nirefera ku bandi hariho benshi bakora neza n'abandi mugabo naco ubwanje nkiyemera giti canje hamvuga ati ngiye gukora nka jewe nyene impamvu mva ati ndandikiza amaranga mutima fise ukundi ndirimba ubuzima ko dore abantu bubu sinzi ukuntu sigaye tumeze cyane ubu nkisigaye kigezeho ni freestyle ariko je ukuntu meze ndicara nkafata umwanya vuga ati nkora iki muze nkiyumvira ubuzima bududubiza muri je nkumva ikintu kiraza muri je ko ari cyo nandika nawe Stivin uheje warasohoye indirimbo Capitolina mu gihe wayirekura uko abafana bawe bayakire kuri channel yawe ya YouTube niko wari uvyiteze canke byaraguharanye bro nkuko bizi channel inshasha kandi indirimbo ni shasha naje ubwanje ndi mushasha just ko biri ku rwego biriko ni kujyanye n'ibitegerezo kugenda mugago gusa ndashima Imana aho bigeze kandi izera ko ibintu byose bisaho biva naho bija
iyo ndi munsi uzosanga bigeze ku rundi rwego mugabo ndashimira Imana ko bigeze hose sawa. Ya video yawe yari isa neza je nayiravye inshuro zirenga 20 kuri channel ya YouTube. Ni video kabisa tesa imeze neza. Akapera gato ku muntu atarabasha kuyumva ku muntu atabasumwe bro. Yo Capitolina mu mutima ni uganjemwo ndagukunda nkuvana kwimariramwo ivyo nkora vyose nukugira ngo mbane nawe. Yeah. Bro wandika neza urimba neza kabisa ubutumwa bugana ahantu runaka bro kukuntu wandika nkawe muri kino kanya indirimbo amaze gusohoka n'indirimbo imwe wibona hehe muri turavye muri top 10 y'abaririmbyi wibona hehe muri industry ya Press 257? Je kuno ndabibona ndi urwego rwo hejuru kandi ikindi tashobora kumenya je ndi king. Kuba ndi king rero ntibisaba kuvyemera wewe ahubwo je bisaba kuvyemera jewe nyene nyemera ibikorwa vyanje avuga ati biri ku rwego rwo hejuru ego ndi mushasha ariko abantu bakomeze ba supporting banyitege mu bindi bikurikira. Yeah man. Bro uvuze ngo you are king bro, hari abandi nawe basanzwe bati nije ndi king akarero nka Areke umusani nkawe atanguye cyo wundi akora umurimvyi w'design avuga ati nije ndi king muri no industry wundi akubwira ati man muri je ndiko naduganye je gufata umuziki ndundi we nkawe kuko ico kintu kavuga ati nanje I am the king nkawe ivyo bintu bivuga ko higa bro. Bro ishobora kuba king nawo kaba king nujya kaba king ariko umukinga bumwe bro mu gihugu nta gihugu kimwe kigira abami babiri cyangwa nakubwire kutashinga kumeza hama twarabibikorwa tukaca ducagura nde umwami w'abandi. Yes. Abandi bose bikurambira Stivin kabisa nimani horose Sadbi canke Fizo Emeranda hagati yabo bose hariho wonemera n'umfana. Ndemera Big Fizo nkafana na Sadbi. Big Fizo impamvu zengo ndamwemera ni atokora kugeza ubu hari ivyo yakoze bituma kuva kera. Sadbi nawe man yamuji arakora ya sana. Maana yake unampatia ngapi kwa miona muona wapi katika umuona hehe muno muziki w'u Burundi? Sha kugeza ubu kubwega ariko no wa mbere tuvugisha ukuri hari ndarasinya amasezerano nkajya wapi. Stivin Lion wakoze ukanya kawaduhaye ndibazigana cagenze fresh ugika abafana ba LOOKTV bro. Icambere ntarasezera abafana ikintu ngomba kuvuga. Ejo bundi hari interview nabonye kwa Landry promoter yakoranye na Blackchi. Mani kwa mvuga ko ndumwami reka mazira gisigure. Ubwami bwanje buravuga ngo ukuri no gukora cyane. Bimwe mu bintu rero nabonye hariho ivyambabaje n'ibindi nashoboye gushima bukebuke. Sa rya muji rero arakora sana kandi turabizi kuva kera mugabo ubu ntakikora cyane. Hari ikintu yavuze rero nashoboye kunenga nko kuvuga ati hariho abanyamakuru bamwe batumye tuzima. Ahandi naho akavuga ngo jewe niyo noreka umuziki noguma mbaho bisigura ko afise amafaranga. Aba mafaranga yarayafise nahato ku muziki yobaho none ni kubera iki bituma aguma yidogera mu gashamba ngo adashobora kuvuga ati munyamakuru ni naka yangiriye ibi nibi. Oti rero ati Black G ati nareke Amajambo nareke kwitapa atwanze umuziki waramunaniye ati nakorera areke guma yongo yidodomba. Amajambo afise impano kandi amwemera ariko ikintu nashaka kuvuga ninagira n'ikibazo nawe nze mu izina ryawe. Ninagira n'ikibazo n'itangazamakuru ryawe nsinze mu izina ry'ibindi bitangazamakuru vyose. Nico rero nashaka kuvuga abaturiko turazubu canke nabandi baje imbere yacu gatonya ivyo ntitukabifatire ku rugero kuko je kugira umuziki wanje umenyekane nkeneye ufatanya nawe siko. Rero aba legend turabemera ariko hari ivyo tubigirako kindi naco dusorongore n'ivyo tutategerezwa kubigirako. Stivin ndumva kabisa ntuvyorosha ufise cerekezo cyawe cyaganisha umuziki wawe akajambo basikama bafana bawe bro. Ndababwira bakomeze ba supporting kuri YouTube channel nitwa Stivin Lion 257 na Instagram nuko nyene kuri Facebook ni Stivin Lion. Hama ndababwira yuko ewana kuvubu
musezere ya muziki umengo na matangazo ivyo niko nakora ubu yego maze gukora ikigo kimwe nkimaze kuja hanze ariko hari ibindi biri inyuma kamize yabashirikira ibimaze gushika bitege n'ibindi biri inyuma ndabashimira cyane ubwira base bafana Sun LOOKTV bakore abone kuri channel yacu ya Sun LOOKTV mukore subscribe kuri channel ya Sun LOOKTV mwongere muje no kuri channel yanje kwene mu binkorera bigapsa bakora Sun LOOKTV rero ya Birthday Bad Command aka the champion boy behind the camera Areke CCB mukomeze ga subscribe kuri channel yacu ya Sun LOOKTV amapartage n'ibindi mudufashe muri supporting komeze kuraba amakuru menshi tuguma turi top umwanya wose wagwana